أعوذ بالله، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن العظيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، من عظم مولدي كنت شفيعا له يوم القيامة، ومن أنفق درهما في مولدي فكأنما أنفق جبلا من ذهب في سبيل الله تعالى. صدق الله العظيم. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Yang ulun muliakan alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh agama, yang ulun hormati dan yang sama-sama kita hormati, Pak Papani. Mohon maaf, Pak, maraha kada panjang ngaran pian. Yang ulun hormati dan yang sama-sama kita hormati Bapak Camat Kecamatan Tanta. Yang ulun hormati dan yang sama-sama kita hormati Bapak Kepala Desa, Desa Tanta. Pian kah kepala desa? Kada suah tatamu pang. Jadi amun Papani wan hari ini dua kali ulun tatamu, Pak Camat dua kali wan hari ini. Ya lo, kupa nang majlis di kantor sidin sakali tatamu, ngini sakali. Mudahan nang akan datang tatamuan pulang. Bilanya kada tatamu bisa mati di antara kami nih kan kaitu. Yang ulun hormati tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin sekalian, jamaah Maulidir Rasul rahimakumullah. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puji dan syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada hari ini kita dipanjangkan Allah Ta'ala umur, disehatkan badan, serta diberikan Allah Ta'ala hidayah, sehingga kita dapat bersama-sama berkumpul di tempat yang mulia ini dalam rangka memperingati, mentakzimkan, membesarkan kelahiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan doa kita bersama, mudah-mudahan dengan perkumpulan kita ini, silaturahmi kita ini, salawat yang kita baca ini, kita sabarataan selalu mendapat rahmat dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita sabarataan mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di yaumil akhir nanti. Amin. Salawat serta salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada para keluarganya, para sahabatnya, serta kaum muslimin dan muslimat ila yaumil akhir. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari sekalian, jamaah Maulidir Rasul rahimakumullah, ulun atas nama pribadi mengucapkan banyak terima kasih kepada panitia pelaksana, khususnya masyarakat Qaryah Masjid Nur Desa Tanta ini nang mamintakan ulun untuk maisiakan acara peringatan hari besar Islam, yaitu Maulid Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari ini. Dan sebelum ulun manarusakan, ulun maitihi jam hula. Kira-kira saapa bari ulun waktu nah? 15 menit kaya, Pak? Jua kada salahnya batakun badahulu. Amun talalu lawas ulun habis modal kaina. Kainilah. Ulun banyak minta maaf lawan panitia. Ujar panitia tadi yaitu tentang kelahiran Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Biasanya apa penceramah tu rajin mambagiakan tiga bulan Maulid nah. Bila 10 awal tu kisah Nabi lahir. Bila 10 panangahan tu perjuangan wan hijrah Nabi kita. Bila 10 paampihan lalu kisah Nabi wafat. Karena kita ni paampihan, maka mau kada mau kisah Nabi wafat, panitia ai. Pokoknya nang ngaran bakisah ni gampang mawapatakan lah. Nah, kaitu. Bila mati habis deh kisahnya. Maka pada sore hari ini ulun akan bacakan salah satu hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, ulun ambil dari kitab Nurul Absar. Ruwiya, diriwayatkan, anna Jibril alaihi salam nazala 'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam fi maradi mautihi. Bahwasanya malaikat Jibril alaihi salam turun ke bumi mendatangi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada waktu Nabi kita garing parak wafat. Nah, garing dah lah Nabi kita. Dasar kaya itu hadisnya kaya apa? Faqala, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam batakun, "Ya Jibril, hal tanzilu min ba'di?" Wahai malaikat Jibril, amun aku kaina kadada lagi di dunia ini, ada juakah manjanguk-janguk lawan bumi ini lagi? Nah, kanapa maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu batakun wan malaikat Jibril kaitu? Karena Nabi wan malaikat Jibril ni kawan rakat bahasa kita. Nang ngaran bakawan rakat ni bila kawan ni pacangan kadada lagi, maka nang anu ni lu batakun. Jaka kaya kita di Tanta ni, madam pian ka Banjar situ. Oh, mun tulak tu lah, ada jua kah mailangi kampung pulang. Nah, model kaitu. Adakah, wahai malaikat Jibril, setelah aku kadada lagi di bumi ini, apakah ada kaina manjanguk lawan bumi? Faqala, malaikat Jibril menjawab, "Na'am ya Rasulullah." Iih ya Rasulullah, setelah engkau wafat, aku ada turun ke bumi. Anzilu asyra marratin arfa'u asyra jawahira minal ardi. Setelah engkau wafat kaina, wahai malaikat Jibril, apa, wah, ya Rasulullah, setelah engkau wafat, aku turun ke bumi 10 kali. Dan aku mencabut 10 permata nang ada di bumi. Jadi malaikat Jibril setelah Nabi kita wafat tu kada bababari sakalinya. Bacacabut, baambil. 10 kali turun, kasapuluhnya tu baambil. Bila habis ambilannya kiamat dah. Nah, jadi nang kita bahas nih hari ini 10 nang dicabut oleh malaikat Jibril setelah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam wafat. Mun inya talah kasapuluhnya lah. Iih, inya kada talah tu barilaan, nang rajin kada suah talah, kaitu. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam batakun, "Wa ma tarfa'u minha?" Wahai malaikat Jibril, napanya nang 10 itu? Malaikat Jibril menjawab, faqala al awwalu arfa'ul barakata minal ardi. Ujar malaikat Jibril, ya Rasulullah, nang paling pertama aku turun ke bumi, arfa'ul barakata minal ardi, aku cabut berkah nang ada di bumi. Berkah tu wibawa, keutamaan, kemuliaan, fadilat. Nah, itu kelebihan, tu adalah berkah. Aku cabut berkah nang ada di bumi. Rasakan kita barataan. Nang pertama, berkah bumi. Yang kedua, berkah buah-buahan. Nang ketiga, berkah urang tuha wan kakanak. Nang keempat, berkah kawitan lawan anak. Yang kelima, berkah laki lawan bini. Wibawa laki lawan bini, wibawa urang tuha wan kakanak. Ulun rasa mulai dah kana cabut barataannya ngini. Cuma kada salajur pang dicabut, bagamatan. Nang pertama lah, berkah tanah. Ulun ingat lagi kakanak bahuma. Di Tanta ni panitia ada kah pahumaan? Iya, mun ada. Kalau kuai kadada. Lagi ulun kakanak bahuma, manggani'i uma bahuma, imbah talah marimba, bersihi, tanami benih. Paling marumput, kada tahu kisah pupuk. Kaitu lo lah. Zaman kita dahulu kada tahu kisah pupuk. Ditanam, beres sudah. Mahadang ngatam wara lagi, paling marumput. Wahini cubai ha. Mun kada dipupuk. Kurus banih. Bisa kurus banih pada nang tukang tanam. Kada, kebanyakan nang bahuma ni kurus-kurus pang urangnya. Jangan tasinggung lah nang kurus-kurusnya. Nang mingkut mikrofon ni gin kurus jua. Lihati buah-buahan. Ulun lah bakisah dahulu. Ni buah-buahan pulang. Ulun lahir di Ampah. Jadi abah tu dahulu babini uma sampai madam ka Palingkau suah, ka Banjar suah, nang terakhir madam ka Ampah. Jadi di Ampah tu pian, ulun lagi kakanak, ulun ingat banar rumah, di higa rumah ni puhun durian tu mun tiga bigi drum tu disusun, ganal puhun durian ngintu, kami nyambat durian jukung. Bila inya gugur, dapuk, ya di halaman, bisa gugur ka ambin. Balum lagi nang di higa rumah, taka balakang, sakulilingan padang durian, dan sabarataannya durian urang. Ngarannya gin bakisah, ampun urang dikisahkan. Barataannya durian urang, kadada durian saurang. Tapi bahari luku kada kaya wahini, banaik lagi dahulu bajaga. Nggih, mahadang inya gugur. Ni tukang jaga ni kadang-kadang sisi higa ni pian kada urang Islam, tapi urang kada pamalar. Jurang, tu jurang lah. Sidin nak bulik tu, jar sidin. Mun nak makan durian nya gugur, jatuhi, jar sidin, makan. Mun kada mayu, tu dalam punduk ada durian, makan. Han, ngintu nyamannya kadiaman higa padang durian tak. Jadi bilanya gugur, yo nang tuha-tuha wahini nah, ingatakan lagi bahari. Kita loko lagi pian nang tuha tu lagi anum, makan durian tu dua bigi, nang katuju makan durian, tiga igi, sanggup. Ada nang sampai lima malam, nah, bakipas kada babaju kapanasan. Mun wahini, cubai handak makan durian tiga bigi, lima bigi, kada bakipas lagi, bandira hijau batajak di halaman. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha. Mulai hilangan sudah. Ulun lagi pamulaan sakulah di Pamangkih. Sakulah di Pamangkih. Duit kada tapi ada sakulah. Karena ulun abah meninggal lagi halus. Lalu ulun ni disakolahkan oleh mamarina, sangui iwak, kadang-kadang iwak tu isa kada mayu karena sabulan sakali parayan. Di Pamangkih tu bakasana Pamangkih, napanya Kasarangan, pasar Kasarangan tu hari Ahad. Bila hari pasar ulun ka pasar. Napanya nang ulun tukar? Tarung. Nang ganal-ganal kaya ngini, nang ganal pada ngini. Ada nang kaya butul Aqua nang ganal tu tarung. Sakantungan habang nang ganal tu 1000 rupiah jua. Tarung tu tahan saminggu pian. Simpani anu ada makan lauk tarung. An, jadi lagi di sakulahan dahulu tuhuk dah makan lauk tarung. Mun wahini ulun mun ada iwak tahan ai kada makan lauk tarung lagi. Ayo pian bayangkan tarung tu tahan sampai saminggu. Saikit jua lirutnya. Wahini kada usah saminggu, sahari. Subuh diputik kamarian picik, ha, limir tarung. Nah, berkah buah-buahan. Kemudian, berkah kuitan lawan anak. Bakisah pulang ulun. Ni kuitan lawan anak. Ulun ni lah maitihi abah, maitihi uma. Ulun kada ngisahkan pian, ulun kisah ulun jua ai. Ulun itihi abah tuha, itihi uma anum. Kanapa maka babida? Kita kakanak ni lo paling parak wan uma. Oh, Mak. Napa ja uma? Napa, Mak? Abah tuha, uma anum. Napa kisahnya, Mak? Sakalinya jawaban uma, aku nak ai dasar balaki tuha. Astagfirullah, ya Allah. Jar ulun, napa kisahnya, Mak? Kanapa, Mak, maka uma hakun balaki tuha? Banyak lo bahari tu nang anum, Mak. Kanapa maka tapalaki tuha? Apa jawaban sidin? Cuma satu, nasib tuh ai, jar sidin. Iih, jar ulun, bujur jua. Jar ulun, anu, Mak, napa kisahnya? Itulah urang tuha bahari, jar sidin. Kaini, aku, jar sidin, hanyar SR sakulah. Kalas 5 SR. Sudah ada urang badatang. Urang bahari itu lo kau takuni nang tuha-tuha nah. Bila mau anak tu lambat kawin, ya sambati urang. Padahakan urang pamilihan, padahakan urang kada payu, macam-macam. Ada wahini mun hakun, nah, inya hakun sakulah. Inya handak sakulah, sakulah kan kadada urang nyambat. Lagi bahari kaitu. Jadi jar uma sampai kalas 6 SR. Berapa ikung urang handak ditakuni, jarku, jar uma, manui arwah kaimu wan ninimu masih sakulah, Ma ai, kaina hulu talu anum. Sudah handak dikawinakan. Ditulak, ditulak berapa ikung, lalu urang di kampung ribut nyambati. Pamilihan, macam-macam sambatan urang. Arwah nini bahari panyarikan, jar uma. Ninimu tu panyarikan. Dalam hati ulun, kok kurang labih ya kaya uma pada panyarikan jua. Kada percaya takuni ha nang di balakang tu. Tu barataan panyarikan. Bini pian dah. Ya, siapa sini nang baisi bini kada panyarikan? Angkat tangan. Napanya, Pak Camat kada wani maangkat. Senasib kami, ya. Imbah tu pang, jar ulun, arwah nini basumpah. Ujar nini, sakali ngini, ujar ninimu, bila ada urang badatang, nang tuha kah, nang picak kah, nang pincang kah, nang tuli kah, kita tarima abahmu ai. Untung ja uma nang badatang tuha, nak ai. Jaka picak, timbul aku ni bairit laki gawian bajalan. Jar ulun hakun uma maleh. Mapa jar sidin tuha bahari lain kaya wan wahini. Aku jar sidin baya abahmu tu naik, imbah badatang, ku ni kada tahu. Bulik sakulah jar uma lulus ja balum. Bulik sakulah jar uma ada malihat urang pina tuha. Lu kutakuni nini, ninimu, "Mak, siapa ngintu, Mak?" "Pacangan lakimu." "Astagfirullah, Mak, maka tuha. Parak sama abah tuhanya." "Napa?" Nah, langsung ja bigi mata nih handak pacul. "Napa yang? Hakun kah kada kah? Jangan manyunyupan kakawitan, kakawitan sudah tatarima. Ikam yang bila kada hakun kawin wan ngintu, uma baik tajun ka sumur." Apa jawabanku? "Ayuha," jar sidin. Han, kaitu jar sidin urang bahari. Mun wahini cubai ha, Cil ai, anak pian anui. Ikam tuh ai bila kada hakun kawin wan ngintu, nang kaya apa lagi pilihan? Tuh sisingutnya ganalnya ngintu. Hakun kada? Bila ikam kada hakun, aku tajun ka sumur. Napa jar anak kita? Tajun ha, Ma ai. Nang kawin tu uma kah aku kah? Ngintu cucuk laki uma nang kaya itu tuhanya. Han, ikam tahu lah nak, jar sidin, abahmu tu kawin wan aku ni anam sudah bini. Aku ni bini nang katujuh. Uma jar ulun, Ma, kaitu lih Ma, bahiri aku wan abah Ma ai. Tolong doa Ma lah, mudahan aku sama abah. Kasiam jangan, jar sidin. Itu nang ngaran kawitan lawan anak. Anak lawan kawitan. Berkah kawitan bahari masih kuat. Ayo bayangkan kita sabarataan. Kita sabarataan ni pasti baisi mama wan abah. Kaya apa kuitan kita lawan kita? Sayangnya kuitan kita lawan kita. Kita pang, kaya apa pambalasan lawan kawitan kita? Amun abah tulak maunjun taulih papuyu nang tiga jari ni saikung. Disanga oleh uma. Napanya nang disuapakan lawan kita? Ulun yakin pasti dagingnya. Itu pengorbanan kuitan lawan kita. Nah, sambil nyuapi anak, nah, milihiakan dagingnya. Kuitan nyuap nasi, sindingnya dikucup. Wah, itu hebatnya kuitan. Suah kah pian tatamu kuitan, tulangnya disuapakan ka anak, saurang dagingnya, nah, taguk, taguk. Nya katulangan, mati, mati. Bisa maulah basah pulang. Kadada. Itu luar biasa kuitan. Malahan ulun selalu berpikir di masyarakat kita, ayat Quran itu, "Anisykur li wa liwalidaika." Berapa banyak kita kada bersyukur kepada Allah, kada bersyukur kepada kedua orang tua, padahal kaya apa jasa kuitan lawan kita. Ganal datang tu ka rumah, "Ma, Ma." "Napa?" "Aku gasak urang, Ma ai." "Napa? Gasak nangapa?" Nah, uma ni kada paham, urang tuha ni tapi paham. "Digasak nangapa?" "Tu urang nyuruh badatang." Nah ham. "Yo, abahmu, kamari lo, kamari." "Napa, Mama?" "Nih, anak suruh urang badatang. Adakah duit abahmu? Adakah basimpanan?" "Nah," jar nang laki, "Mama, rajin tiap minggu lo kok bila aku imbah bajual gatah langsung dirajio mama. Duit jual gatah mana? Sini, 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 duit sana. Habis nukar ruku wara ai. Sini, aku nyimpannya." "Nah, barataan anu mama. Mana ada aku duit?" Eh, binian, bujur kah? Sini. "Nah, iya, abahmu cuma habis duit kita. Besar bayar arisan. Arisannya belum kana lagi." "Iyo, mama, mapa. Nih, mau kada mau bila urang nyuruh, nak." Bapikiran dua laki bini, "Mun kaito kabun gatah nang satabul tu ai kita jual." Nah, kira-kira mungkin bisa ada sini. Demi anak bajual baruh, bajual kabun gatah. Napanya? Untuk mangawinakan anak. Pertanyaannya, suahkah anak handak mangawinakan kawitan tajual kabun para? Malahan uma ja, "Oh nak, sini pang bakumpul." "Napa?" "Tu ada kai handak wan aku." Astagfirullahaladzim, Ma. Nang lirut nang balaki pulang. Barang sidin, liur sidin. Nih, ulun contohakan pulang. Makanya di dalam kitab Tanwirul Qulub, Tanwirul Qulub ada di situ ciri kiamat kecil. Salah satunya imaratus sibyan. Imaratus sibyan tu harat anak pada kawitan, manang anak pada kawitan. Yo, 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 kita barataan sini. Ni ulun contohakan, mana manangnya kita wan anak nah. Baisi sapida motor dua buah. Nmax sabuah, Alfa tahun 92 kaluarannya sabuah. Lalu handak tulak saruan subuh. "Nak, hari ini turunan sakulah. Abah wan mama handak saruan. Abah ba Nmax nak lah, ikam ba Alfa sakulah." Ulun yakin jawabannya, "Mun pacangan aku ba Alfa, baik Alfa sakakali sakulah." Paksa kuitan ba-Alfa tulak. Nah, manggas sapida motor Alfa, bini di belakang, kukusnya kaya urang nyalukut. Napa mun bini ganal di belakang. Ayo, itu nang ngaran kawitan lawan anak. Nah. Kemudian, laki lawan bini pulang. Oh, binian. Dangarakan. Ni hak buhan pian. Bini lawan laki, berkah laki mulai hilang. Kadang-kadang, wah, mun di kampung hiih haja. Jagaunya liwar. Salah saikit tampar. Salah saikit tampiling. Salah saikit tantang. Tapi mun sudah wan bini, hanyar salingkang naik ka rumah, bini cangang, "Napa?" jar bini. Langsung tasimpurut. Abahmu jangan macam-macam di rumah ni. Nih, rumah nang didiami ini rumah siapa? Warisanku ngini. Yo, wani macam-macam. Ranai sakalian. Kami kalua kaya siput bapais. Ranai. Suah kah pian mais siput? Ranai. Abah jangan pina wani-wani. Tuh, tuh, tuh. Kabun para nang di pantat tuh siapa ampunnya? Wani, coba ya, wani. Handak pacual di bigi mata nah. Wani. Huh, ja bagerak gigi palsu, nah, bagerak. Tuh, kabun durian nang diburungakan rajin, siapa ampunnya? Mun kada ngini barataannya. Wani macam-macam di rumah nah. Abahmu naik ka rumah sini, napanya ada malam. Buat jam dinding ngintu wara sauting. Tuh, jam dinding nang kaya itu. Nang bayun, tek tok, tek tok. Jaka kadada ngintu takipai dah. Untung ada babawaan samacam ngintu. Ayo, abahmu jangan pina macam-macam. Itu pun binian ai, walaupun bujur tatap kada bulih. Pesan ulun wan pian. Amun pian sarik wan laki, sariki ha. Bila inya manggawi nang dilarang Allah, silahkan sariki. Tapi jangan talu panyarikan. Tu ja pasan ulun. Mun handak sarik, bila talah ampih ha. Jangan garunum-garunum. Sambung manyambung, sambung manyambung. Mun samantara ada urangnya duduk dangarakan, ada handak digarunum. Garunum, garunum. Hilang urangnya ranai. Naik baasa nyambung pulang. Mapa laki tu handak katuju diam di rumah, ngini sanyambat. Abahnya tu aur bajalan, nah aku ni kaya kada balaki ah. Satumat jua naik ka rumah turun. Bila malam jam 12, jam 1 hanyar naik. Sabujurannya sadari, Cil ai, siapa nang salah? Bacuba servisnya baik-baik. Servis nang iyanya, anggaplah aku mingkut mikrofon ni curhat lawan pian berataan nah. Cobalah servisnya nang baik. Mun laki tu naik, senyum. Senyum Pepsodent. Nah. Sini abahmu. Abahmu handak napa? Handak minum kah? Susu kah? Kupi kah? Teh kah? Atau handak nang rajin kah? Kada pacangan laki handak turun lagi pada rumah. Ngini baya laki salingkang naik, muha malangkuk kaya wancuh. Uma ja laki kada nyaman dilihat, baik badum di gardu. Jam berapa ada panitia? Makanya ulun bapasan wan pian, ya kaitu. Itu pang pasan ulun. Lah kita lalakian pulang lah, mun bini bamamai jangan dilawani. Maram inya. Garunum, garunum, lihatakan. Nya panat, ampih ha. Papang bangalih-ngalih. Jangan jua disahut, bila disahut banyaring volumenya. Sahut, Pak. Napa pang mamu? Napa? Ja pulang banyaring. Jangan pina macam-macam, ja banyaring. Paksa awak bakalah, jangan terlalu nyaring, mamu ai, kadangaran urang sebelah. Maroho! Nyaman urang tahu pada aku sarik. Tu kena Kada lawas, turun imbah tangah hari tu, kawan di parak rumah lu ada yang gawil. Kudangar, tadi hari panas bapatir. Hari panas bapatir. Hah, sabar ya aku, jar jawab. Kada ja kawan, bibini masih banyak lagi, ini manasi ngini. Bibini masih banyak lagi, mun aku tahu am pulang. Engka itu ani nyawa laki buangku sudah. Kayanya jawab, aku sayangnya tahu. Boh, ja kawan, napa maka sayangnya? Ngalih cari bini nang kaitu wani nyawan laki, tahu kah? Makanya ulun kadang bapikir, pian, bibini ni ya bisa kaitu. Jadi binian ai lah, sakali lagi ulun bapasan, mun handak sarik tu maraha. Cuma jangan kada bakatalahan. Imbah sakali bamamai, ampih ha lagi. Kaitu, ngini garunum, garunum. Anak naik, urangnya nang disariki, laki hilang dah. Anak naik, taka anak pulang. Napa mama kataka aku? Abahmu tu pang, jar nah. Katukannya anak bukah pulang kaluar. Ya tatinggal suranganan, masih garunum-garunum. Sambilnya ngaiwak, nah, balik iwak, garunum, garunum. Makanya ulun bapikir, hanyar sekitar 5 tahun ngini, kanapa maka urang bahari tu maulah rinjing wan panci tu batalinga? Pian kawa kah mikirakan? Ya ngintu tukang sandang mamai bibinian tu, ya ngintu. Ini talinga rinjing. Siapa lagi tukang dengarakan lain pada nang badua ngintu ha? Nang kena mamai hilangan dah. Binian jangan sarik, dasar bujur. Tapi pian, cil ai, amun dasar laki salah, silakan pian. Bila inya laki tu lah, amun laki tu kesalahannya, kekurangannya nang kita buka kasi am gedangan, ganal dosanya. Kalu pang maitihi wan laki, uma ai nasib, nasib. Mun pacarku dahulu putih urangnya. Kada kaya abahmu ngini, mun bajalan di panas kaya tadung mura mangkilat. Mana hidup kaini sial di abahmu ngini. Ranai laki. Handak menjawab kata dasar bujur. Ya arwah uma wara maksa kawin wan abahmu ngini. Hah, iya dah. Ni leti anak hirang-hirang barataan ya mulai di abahmu. Ranai laki, kasiam jangan. Apalagi mun bapandir, aku abahmu ai minta talak wan abahmu, aku ada dapat nang gagah, nang ganteng sama pa camat. Mun sama aku, tulak pian kena sama pa camat. Aku minta talak wan abahmu, ganal dosanya. Tapi mun laki, cil ai, kada panyambahyang, laki kada puasa, boleh. Abahmu, tu urang bang dah juhur, sambahyang, sambahyang. Aku panat lagi mamu ai, panat, aku barabah lah. Kena jam 2 digarak pulang, abahmu, tu ba urang lawas dah sambahyangan. Ni jam 2 mayu ada guring. Anu mamu ai, kaina haja gen aku sambahyang. Kaina mahadang aku anu ni ringkut awak bangun guring. Ayu pang abahmu bawa sambahyang. Maraha mamu ai hari ni kada sambahyang, isuk ada ai juhur pulang. Kada sambahyang. Kadang kada puasa, lipus, lipus baruku pinggir sungai. Abahmu, tu aku sambat urang, tu laki si anu kada puasa. Laki si anu kada sambahyang, mambari supan. Abahmu isuk puasa kah kada kah? Bila abahmu isuk kada puasa, awas. Aku abahmu ai bila masih kada puasa, cubai ha. Iyo, puasa kah kada kah? Insya Allah. Aku ni mah, mamu ai. Dasar mulai lagi bujangan dah mah. Mahir kada puasa. Pokoknya abahmu bila mulai isuk kada puasa, daripada aku sambat urang, baik aku minta talak wan abahmu ai. Amun aku minta talak, mun aku balu, ampih sambat urang, laki si anu kada puasa. Laki si anu kada sambahyang, ampih sambat urang. Boleh kah? Boleh binian ai. Pian minta talak lawan laki nang kada pamuasa. Aku abahmu ai minta talak bila abahmu kada puasa. Boleh. Tapi mun kikira kada payu lagi, baik palihara nang ada ha binian ai. Barang ha dipipintaakan banyu kah, halahan. Parak dah jam 3. Kita bemakanan kah panitia hari ini? Ah, mun bamakanan baik ampihan ha kita ah. Nang penting kaina ja kesimpulannya. Nah, dari 10 macam nang dicabut berkah itu, satu persatu dicabut oleh malaikat Jibril. Mudah-mudahanlah nang paling terakhir arfa'ul iman, dicabut iman. Bila iman kita ni kadada lagi, masjid kosong, nang balajar kadada lagi, nang maajar kadada lagi, nah tu dicabut iman. Nah, jadi bagamatan. Mudah-mudahanlah dengan perkumpulan kita ini, silaturahmi kita ini, apa yang kita laksanakan ini, segala amal ibadah kita barataan diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala, dosa-dosa kita diampuni Allah, hajat kita barataan, baik hajat dunia maupun hajat akhirat dikabulkan Allah, dan mudah-mudahan bala yang diturunkan Allah dihindarkan wan kita barataan dan diangkat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Mohon maaf atas segala kesalahan dan kekhilafan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.